Iwan Lewis. Colli meddiant, Mwandwe. Mwandwe yn redwr Llyllodris y chwaraewr newydd i'r Met. Sam Jones. Cam i fewn i'r cort. A mae Ben Williams yn pwyntio at y smotyn. Mae rhediad peryglis gan Sam Jones. Mae yna gerdyn melyn i Morgan Owen. Mae protestiadau gan yr ymwelwyr. Ond cyfle nawr i Met Caerdydd. CJ Craven a capten. Lawr y canol. Yn twyllo Conor Roberts. Mae cicio'r smotyn oedd yn gwahan i'r ddoi dîma yn y gymel gyfle. Diwedd tymor diwetha. A cic o'r smotyn sy'n rhoi Met Caerdydd ar y blaen nawr. Ryan Reynolds ar Caerdydd. Sam Jones. Sam Jones. Croli ar ei frest. Ond yn ergyd dros y trawst. Saudi. Mwandwe sydd o flaen Saudi. Saudi wedi parhau arediad. Mwandwe yn torri fewn. Mwandwe. At gornel y cwrt Cosby. A'r ergyd. Fflachio heibio'r postyn. Goset tro hyn yn clirio. Lewis Rhys. Digonedd o led o fe nawr i ddewis be mae'n wneud nesaf. Mynd am gol mae'n neud Lewis Rhys. Tuag at y gornel ucha. Conor Roberts yn ymestyn amdani. Oedd dim angen y cyffyrddiad. Lewis Rhys. Digonedd o amser. Reynolds a Lewis Rhys. Dros y bêl. Reynolds sy'n mynd amdani. Reynolds. Tuag at y gornel isa. Conor Roberts yn ei gwythio allan. Rhys. Ni'n gosod i at Ryan Reynolds. Am gol gan Ryan Reynolds. Oddi ar y trawst. Gwych. Wel, ni'n gwybod bod yna'n gallu sgorio yn erbyn Caernarfon. Ac mae'n neud eto i ymestyn mantes y tîm cartre cyn yr egwyl. Oedden ni wedi gweld gol y tymor yn barod. Met sy'n mynd mewn i'r gwynt nawr. Payne. Mewn i'r cwrt Cosby. Ni'n gosod i. Arbediad da gan Conor Roberts am yna gam sefyll. Wrth i'r bêl gael ei roi yn y rhwyd. Ond yn syth o ddechrau'r ail hanner. A Met Caerdydd yn edrych i mestyn i mantes nhw'n bellach. Dawn ni yn ôl at y golwr. Ond mae'r bas na'n fyr. Sam Jones sy'n casglu. Sam Jones nawr. Yn cael lawr ar gol. Sam Jones. Ond mae'r bediad gan Conor Roberts. Dyna safon y golwr. Dan bwysau. Oedd y bas nôl ato fe. Mor fyr i roi'r cyfle i Sam Jones. O, mae Zach Clark yn derbyn. Mae Zach Clark yn codi'r bêl ond bach rhy uchel. Mae bas mlaen yn curo'r amddiffynwyr a Zach Clark yn barod amdani. Nawr ar y cloc, Lewis Rhys. Yn oedd i mewn Reynolds. Reynolds! Angen arbediad da gan Conor Roberts. Ac ar ôl gol wych yn anau cyntaf Reynolds bron. A cael clasur arall yn yr ail hanner. Josh Locke, yr eilydd. Matty Jones ar rediad tu fas iddo fe'n creu lle tu fewn. Locke. Pas Bert. Mas tuag at Zach Clark. Clark. Clark yn dal i ddawnsio. A Clark yn fflachio yr ergyd heibio i geg y gol. Josh Locke yr eilydd ar bas. Clark modfeddi o dynnu gol nôl i'r ymwelwyr. Clark trio rheoli. Lwyth y mas gan Barney Saudi. Clark yn un dda i droi. Clark ni gosod i. Morgan Owen. Ac Mendes ar peniad. Pa mor agos. Da iawn Morgan Owen am y croesiad. Ond Mendes yn y fan ar lle. Dim digon cywir gyda'r peniad. At Zach Clark. Clark yn un o dda yn gryf. Cam i fewn i'r cwrt Cosby. Clark. Mae'n rhaid aros yn y canol. A mae Caernarfon nôl yn ddi. Matty Jones yn cyrraedd o'r ochr chwith a'r canmoliaeth i gyd i Zach Clark. 2 gol i 1. Caernarfon am ddod nôl yn ddi. Ac eilydd arall am ddod ymlaen. Darren Thomas. Yn lle Paulo Mendes. Sears. Tafliad hir tuag at Josh Locke. Dal
Dal yno i Caernarfon. Morgan Owen. Cybongo ar peniad mas. Matty Jones. Smith. Ni'n gosod i lawr. A mae fewn! Wel am ei lyddio. Darren Thomas ei gyffyrddiad cynta. Mae Caernarfon ar ôl bod 2 gol tu ôl yn gyfartal yn munudau ychwanegol. 2-1. Mae'r cofis yn dathlu. A chlo be, mae'n amser am drydydd.